ॐ वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। साक्षात् कृतं दयानन्दं परमार्थस्वरूपिणं तत्त्वज्ञानप्रशास्तारं प्रणतोऽस्मि परं पदम्। वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थप्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। भूवादयो धातवः भूवादयो धातवः सनाद्यन्ता धातवः सनाद्यन्ता धातवः धात्वादेहे शहसः धात्वादेहे शहसः नोनः नोनः पिदितो नुं धातोः इदितो नुं धातोः ऋतयुद्धातोः ऋतयुद्धातोः उपधायाश्च उपधायाश्च उदोष्ट्यपूर्वस्य उदोष्ट्यपूर्वस्य र्वोरुपधाया दीर्घ इकः ऋवोरुपधाया दीर्घइकः हलि च हलि च उपधायां च उपधायाञ्च प्रत्ययः परश्च आद्युदात्तश्च आद्युदात्तश्च धातोरेकाचो अलादेः क्रियासमविहारेयम् धातोरेकाचो हलादेः क्रियासमविहारेयम् धातोः लस्य तिप्तस्थि सिप्तस्थ मिप्पस्मस्त आतां च थास् आथां ध्वम् इट् वहि मगिङ् तिप्तस्थि सिप्तस्थ मिप्वस्मस्त आतां च थास् आथां ध्वम् इड्वहि महिम् तिंशित् सार्वधातुकम् तिंशित् सार्वधातुकम् आर्धधातुकम् शेषः आर्धधातुकम् शेषः लिट् लिट् लिङाशिषि लिङाशिषि लः परस्मैपदम् लः परस्मैपदम् तानावात्मनेपदम्
तङ्गानावात्मने पदम् तिङस्त्रीणि त्रीणि प्रथम मध्यमोत्तमाः तिङस्त्रीणि त्रीणि त्रीणि प्रथममध्यमोत्तमाः प्रथममध्यमोत्तमाः तान्येकवचन द्विवचन बहुवचनान्येकशः तान् एकवचन द्विवचन बहुवचनान्येकशः बहुवचनान्यान्येकशः बहुषु बहुवचनम् बहुषु बहुषु बहुवचनं बहुवचनम् द्वेकयोर्द्विवचनैकवचने द्वेकयोर्द्विवचनैकवचने द्विवचनैकवचने विभक्तिश्च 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 युष्मद्युपपदे समानाधिकरणे स्थानिन्यपि मध्यमः युष्मद्युपपदे समानाधिकरणे समानाधिकरणे स्थानिन्यपि मध्यमः अस्मद्युत्तमः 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 शेषे प्रथमः शेषे शेषे प्रथमः प्रथमः अनुदातङ्गित आत्मनेपदम् अनुदातं उदात्त आत्मने पदं आत्मने पदम् भावकर्मणोः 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 पूर्ववत्सनः पूर्ववत् पूर्ववत् सनः आम् प्रत्ययवत् कृञोऽनुप्रयोगस्य आं आम् प्रत्यवत् प्रत्ययोनुप्रयोगस्य कृञोप्रयोगस्य स्वरितज्ञितकर्तृभिप्राये क्रियाफले स्वरितज्ञितकर्तृभिप्राये क्रियाफले निचश्च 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 शेषात् कर्तरि परस्मैपदम् शेषात् कर्तरि परस्मैपदम् परस्मैपदम् लः कर्मणि च भावे च कर्मकेभ्यः लः लः कर्मणि कर्मणि च च भावे भावे च च कर्मकेभ्यः कर्मकेभ्यः अन्तिमसूत्रम् यत् दृष्टम् विभक्तिश्च सुप्रत्ययानां विभक्ति संज्ञा तिङ्प्रत्ययानां च अस्ति। विभक्तिः इति केचित् केषाञ्चित् तदितप्रत्ययानामपि संज्ञा अस्ति। इदानीम् अद्य युष्मद्युपपदे समानाधिकरणे स्थानिन्यपि मध्यमः अस्मद्युत्तमः शेषे प्रथमः। युष्मद् अस्मद् उपपदे समानाधिकरणे स्थानिन्यपि मध्यमः मध्यमपुरुषः कदा प्रयुज्यते मध्यमपुरुष प्रत्ययः मध्यमपुरुष प्रथम मध्यमोत्तमः इति पूर्वमुक्त के प्रत्ययाः प्रथमपुरुषः प्रथमपुरुषः तिङः त्रीणि त्रीणि प्रथम मध्यमोत्तमः इति प्रथम मध्यम उत्तम इति संज्ञाः उक्ताः। अत्र मध्यमः मध्यमपुरुषः कदा भवति उत्तमपुरुषः तथा प्रथमः। तदर्थम् एतानि सूत्राणि वर्तन्ते 14105 युष्मद्युपपदे। पार्वती निश्चय युष्मद्युपपदे समानाधिकरणे स्थानिन्यपि मध्यमः पदच्छेदः युष्मदि सप्तमी एकवचनम् उपपदे सप्तमी एकवचनं समान अधिकरणे सप्तमी एकवचनं स्थानिनि सप्तमी एकवचनम् अपि अव्ययं मध्यमः प्रथमा एकवचनम् अनुवृत्तिः नास्ति। अधिकारः आकडारात् एका संज्ञा। अनुवृत्तिसहितं सूत्रं युष्मदि उपपदे समानाधिकरणे स्थानिनि अपि मध्यमः। यदा युष्मदिति युष्मद् शब्दस्य सप्तमी विभक्ति एकवचनं न तु त्वयि युवयोः युष्मासु न व्याकरणे
मरुत् शब्दवत् तस्य रूपं भवति, अतः युष्मद् प्लस् इ युष्मदी। Yes. यदा युष्मत् शब्द स्थानिनि तदपि स्थानिन् सप्तमी। सप्तमी स्थानिनि इति स्थानिनि शब्दः अपि नकारान्त शब्दः, नपुंसकलिङ्गे स्थानिनि, अतः स्थानिनि इति अत्र। स्थानिन् नकारान्त शब्दः, पुल्लिङ्गे स्थानी स्थानिनो स्थानिनः, स्त्रीलिङ्गे स्त्रीलिङ्गं नपुंसकलिङ्गे गुणिन् शब्दवत्, सप्तमी एकवचनं स्थानिनि, अत्र स्थानिनि। यद्यपि व्याकरणे लिङ्गभेदं नास्ति, तथापि स्थानिनि इति अत्र भाषायां नपुंसकलिङ्ग सप्तमी एकवचन रूपं स्थानिनि, तदेव अत्र स्थानिनि इति। अत्र व्याकरणे किं लिङ्गं भवति, लिङ्गभेदाः न सन्ति किल व्याकरणे। केवलं पदस्य वर्णस्य शब्दस्य सुबन्तरूपमेव, तत्र लिङ्गभेदाः न, भाषायामेव लिङ्गभेदाः सन्ति, न तु व्याकरणे स्थानिनि इति। Yes. यदा युष्मशब्देन तथा च तिङ् प्रत्ययेन समानपदार्थस्य निर्देशः भवति, तदा युष्मशब्दस्य उपस्थितौ अनुपस्थितौ च अपि धातोः मध्यमपुरुषस्य एव तिङ् प्रत्ययाः विधीयन्ते। यथा त्वं पश्यसि, किं पश्यसि, त्वं दृश्यसे। इदानीं पश्यतु, पठसि पठसि इत्युक्ते किं? पठसि, पाठयसि, खादसि, धावसि, कः कर्ता? त्वं। यद्यपि त्वम् इति पदं नास्ति, तथापि पठसि सिप् प्रत्ययः दृश्यते क्रियापदस्य अन्ते, तेन अवगन्तुं शक्यते तत्र कर्ता त्वम् इति। यद्यपि कर्ता न उक्तं, तथापि ज्ञातुं शक्यते प्रत्ययेन मध्यमपुरुषस्य, तत्तु एकवचनप्रत्ययस्य प्रयोगः कृतः पठसि इति। अतः तत्र सि प्रत्ययेन यद्यपि कर्ता न उक्तः, तथापि ज्ञातुं शक्यते मध्यमपुरुषः। तथा एव पठामि, अहं पठामि इति न उक्त्वा अपि पठामि इति पदेन कर्ता अपि तत्र अवगन्तुं शक्यते, अहमेव किल। तत्तु एकपुरुषम् एकवचनम्, अहमेव एकवचनम्, अहं पठामि। पठामि इति क्रियापदं, यत् केवलं क्रियापदम्, एतत् वाक्यम् एकतिङ् वाक्यम्, अतः तदेव अत्र उक्तः। यदा युष्मत् शब्देन, युष्मत् शब्दस्य युक्तं युवां यूयं युष्मत् शब्देन, तथा च तिङ् प्रत्ययेन तिप्तसि इति प्रत्ययेन समानपदार्थस्य निर्देशः भवति। प्रत्ययेन युष्मत् अथवा युष्मत् शब्देन समानपदार्थः निर्देशः भवति यदा, तदा युष्मत् शब्दस्य उपस्थितौ वा अनुपस्थितौ वा, whether it is present or not present, मध्यमपुरुषस्य एव तिङ् प्रत्ययाः धातोः विधीयन्ते। तिङ् प्रत्ययाः विधीयन्ते, तिङ् प्रत्ययाः तत्र परस्मैपदेषु 9 प्रत्ययाः सन्ति। तेषु कः धातोः परः भवति? युष्मत् शब्दः यदि वाक्ये अस्ति वा नास्ति वा, तथापि मध्यमपुरुषस्य तिङ् प्रत्ययाः धातोः परः भवन्ति। कदा यदा तिङ् प्रत्ययेन अथवा युष्मत् शब्देन, तद् युष्मत् शब्दः तस्य वाक्ये
अस्ति वा नास्ति वा तथापि तेन यदि समानपदार्थः निर्देशः भवति तथा भवति। उदाहरणं दृष्ट्वा ज्ञातुं शक्यते। अत्र त्वं पश्यसि, पश्यसि इति पदेन कः निर्देशः भवति? अत्र त्वं पदस्य निर्देशः। यद् पश्यसि इति क्रिये तिङ् प्रत्ययेन, तथा त्वम् इति अपि युष्मशब्देन अपि त्वम् इति शब्देन मध्यमपुरुषः, तत् स तु न तु प्रथमः न उत्तमः। त्वं पश्यसि इति अत्र तेन न तु प्रथमपुरुषः न तु उत्तमपुरुषः, मध्यमपुरुषस्य एव पदं निर्देशः भवति। त्वं मध्यमपुरुषस्य यत् कार्यम् अथवा या क्रिया क्रियते तदेव क्रियापदेन अपि निर्दिष्टं भवति। अतः तयोः समानाधिकरणम् अस्ति, समान अधिकरणम् अस्ति। दर्शनक्रियायाः आश्रयः त्वयि वर्तते, त्वमेव क्रियामपि करोति। अतः मध्यम युष्मशब्दस्य उपस्थितौ वा अनुपस्थितौ वा यदा मध्यमपुरुषः एव विवक्षितः भवति तर्हि धातोः मध्यमपुरुषप्रत्ययः भवति इति अर्थः। तदेव अर्थः। तत् अत्र विस्तारेण ततः अस्ति, पठित्वा ज्ञातुं शक्यते। पठतु भवति। तिङस्त्रीणि त्रीणि प्रथमा मध्यमोत्तमाः 14101। अनेन सूत्रेण आहत्य षण्णां तिङ् प्रत्ययानां मध्यमः इति संज्ञा भवति। एतेषां मध्यमसंज्ञकानां तिङ् प्रत्ययानां प्रयोगः कुत्र भवति इत्यस्य नियमः अनेन सूत्रेण क्रियते। यद्यपि वयं जानीमः तथापि अत्र सूत्ररूपेण अत्र उक्तः अस्ति। जानीमः किल मध्यमपुरुषः कदा भवति? तत् यदा कर्ता त्वं तदा एव मध्यमपुरुषप्रत्ययानां प्रयोगः भवति। तदर्थं सूत्रमपि भवितव्यं किल, तदेव अत्र अस्ति। युष्मशब्देन यस्य पदार्थस्य निर्देशः क्रियते तस्यैव पदार्थस्य निर्देशः तिङ् प्रत्ययेनापि क्रियते चेत् वाक्ये यः युष्मशब्दः साक्षात् भवेत् उत न भवेत् धातोः मध्यमसंज्ञकः तिङ् प्रत्ययः एव प्रयोक्तव्यः इति अस्य सूत्रस्य आशयः। यथा तिङ् प्रत्ययस्य यत् अधिकरणं तदेव युष्मपदेन अपि अधिकृतः अस्ति। अतः समानाधिकरण्यत्वात् मध्यमपुरुष प्रत्ययः भवति। यद्यपि समानाधिकरणम् इति न उक्तं तदेव समानाधिकरण्यं, पुरुषसमानाधिकरण्यम्। अनन्तरं वचनसमानाधिकरण्यं। त्वं पश्यसि, युवां पश्यतः, वचनसमानाधिकरण्यं। यूयं पश्यथ। त्वं पश्यसि अस्मिन् वाक्ये त्वम् इत्यनेन दर्शनक्रियायाः कर्तृसंज्ञकपदार्थस्य निर्देशः भवति। यद्यपि अत्र त्वम् इत्यनेन कर्तृकारकस्य निर्देशः न भवति तथापि यः कर्तृसंज्ञकपदार्थः तस्य निर्देशः तु अवश्यम् एव भवति। अपि च पश्यसि इत्यत्र विद्यमानेन तिङ् प्रत्ययेन अपि दर्शनक्रियायाः कर्तृकारकस्य एव निर्देशः कृतः अस्ति। इत्युक्ते अत्र युष्मशब्देन तथा च तिङ् प्रत्ययेन समानपदार्थस्य निर्देशः भवति। अतः पश्यसि इत्यत्र सिप् इति मध्यमपुरुषप्रत्ययस्य एव प्रयोगः कृतः दृश्यते। अवगम्यते? आं महोदय। वाक्ये त्वम् इति पदेन दर्शनक्रियायाः
कर्तृसंज्ञक पदार्थस्य दर्शनक्रिया केन क्रियते? कर्ता अस्ति किल। आम् अतः दर्शनक्रियायाः यः कर्ता तस्य निर्देशः अभिहितः भवति, निर्दिष्टः भवति किल। कर्तृसंज्ञकपदार्थस्य तदेव कर्ता त्वम् इति। पदार्थः इत्युक्ते पदस्य अर्थः त्वम् इति पदं तेन कस्य तेन कोऽपि पुरुषः प्रमुखे अस्ति किल, तस्य निर्देशः भवति। त्वं यदि भवती मम समीपे अस्ति, मम समीपे स्थित्वा भाषणं करोति, त्वमेव, त्वम् इति कर्तृसंज्ञकपदार्थस्य निर्देशः निर्दिष्टः भवति। यद्यपि अत्र त्वम् इति अनेन कर्तृकारकस्य निर्देशः न भवति, तथापि कर्तृसंज्ञपदार्थः तस्य निर्देशः तु अवश्यं भवति एव। यद्यपि कर्तृकारकं इत्युक्ते त्वम् इति पदम् अथवा तेन पदार्थः, त्वम् इति पदम्, यद्यपि त्वम् इति पदं न वर्तते, त्वं कर्तृकारक, युष्मत् कर्तृकारक, यद्यपि वाक्ये न दृश्यते, तथापि कर्तृसंज्ञकस्य पदार्थस्य एव निर्देशः भवति एव। पश्यसि इति अनेन तत्र कर्तात्वं, किन्तु वाक्ये त्वं न दृश्यते, तेन कर्तृकस्य निर्देशः भवति वा न भवति। कर्तृसंज्ञकस्य पदार्थस्य, यः पदार्थः इत्युक्ते त्वम् इति पदेन यः निर्दिष्टः भवति सः। यदि भवति चेत् तद् भवति एव त्वम्। तद्वत् पश्यसि इति अत्र विद्यमानेन तिङ् प्रत्ययेन दर्शनक्रियायाः कर्तृकारकस्य एव निर्देशकृति कथं सि इति प्रत्ययः अस्ति तेन। अतः इत्युक्ते अत्र युष्मत् शब्देन च तिङ् प्रत्ययेन कः निर्देशः भवति? समानपदार्थस्य एव भवति एव। मम समीपे स्थित्वा मया सह भाषणं करोति, अतः भवति एव पदार्थः, तस्य एव निर्देशः कृतः अस्ति। अतः पश्यसि इति अत्र सिप् मध्यमपुरुषस्य एव प्रयोगः कृतः दृश्यते। अवगम्यते गणेशजी? सिंपल। So padarthasya means padasya artha padartha, padam and padartha. Swamiji's famous word and meaning. The whole world is nothing but a word, and the meaning associated with the word. So gata iti padam, gataha. Tena kaha abhigitah bhavati, kasya padartha, kopi padartha. Kopi padartha, that is referring to some object. So pada and padartha, vagartha viva samprukto. So they are so interconnected. Padam is uttered, it corresponds to some padartha. Immediately that padartha, that object comes to our mind. Padasya artha, the meaning of the, not what it is denoted. Of course, meaning means that there must be that object. Padam is their word, and the meaning associated with the word, and meaning means that object is right. Something that object, padartha is the physical padartha, vishaya is the padartha. So apple, the word, corresponds to the apple means a word, nothing but a collection of letters that makes it a word, padam, apple, but it doesn't denote A, P, P, L, E, the letters. Together, the Varna Samuha denotes an object. It means it refers to it refers to something, that physical object, the Vishaya, and the meaning is what is conveyed by the word apple, right?
So padam and padartha. So that is what padartha meaning. So samana padarthasya eva tvam padena atava ting pratyayena bhavati. Kaha padartha, that is the madhyama purusha, that second person who is there. Saha eva padartha. Atah samana padarthasya nirdesha bhavati. That is what he says. By tvam or by the pratyaya, madhyama purusha pratyaya, sip tasta or tas atham dvam. Yes. किं पश्यथ अस्मिन् वाक्ये यद्यपि यूयम् इति शब्दः साक्षात् न विद्यते तथापि सः विवक्षितः अस्ति। अनेन विवक्षितेन यूयं शब्देन दर्शनक्रियायाः कर्तृसंज्ञकपदार्थस्य निर्देशः भवति। अस्यैव पदार्थस्य निर्देशः पश्यथ इत्यत्र विद्यमानेन तिङ् प्रत्ययेनापि क्रियते। अस्यां स्थितौ युष्मत् शब्दस्य अनुपस्थितौ अपि अत्र धातोः सिप् इति मध्यमपुरुषस्य एव It's मध्ये okay. प्रत्ययः विधीयते। Not sip. It should be it's okay. थ इति It's fine. That kim pashyata. Kim pashyata. So if he asks this question, then to whom this question is asked or addressed? Even though yuyam iti shabdah na asti, tatapi pashyata iti darshana kriyayaha kasya padarthasya kasyit karta bhavati. कः कस्य पदार्थस्य कर्तृसंज्ञक पदार्थस्य रामः वा कृष्णः वा कः त्वमेव कस्य पदार्थस्य निर्देशो भवति। अतः तदेव तिङ् प्रत्ययेन अपि कर्तृसंज्ञक पदार्थस्य एव प्रत्ययेन अपि निर्दिष्टः भवति। यूयं पदम् इति वाक्ये वर्तते वा न वर्तते, उपस्थितौ अनुपस्थितौ, स्थानिन्यपि तदेव स्थानिन्यपि मध्यमः समानाधिकरणे. I use the word samanadikarana and here Acharya says here. He's going to explain that further. Please read. मया युवां दृश्येते अस्मिन् वाक्ये युवाम् इति शब्देन तथा च दृश्येते इत्यत्र विद्यमानेन आथाम् इति प्रत्ययेन एकस्यैव पदार्थस्य दर्शनक्रियायाः कर्मपदस्य निर्देशः कृतः अस्ति। अतः अत्र दृश्येते इत्यत्र आथाम् इति मध्यमपुरुषस्य प्रत्ययः प्रयुक्तः अस्ति। This is a good example to understand. Yuvam iti padena asmin vakye karma padarthasya nirdesha bhavati. Tadeva padarthaha drishyete iti kriya padena api nirdesha bhavati. Clear? Yes. Therefore, same padartha. Therefore, there is samanadikaranyam. Yuvam iti namashabdena यह निर्दिष्टः भवति तदेव क्रियापदेन दृश्येते क्रियापदेन अपि। अतः तयोः सामानाधिकरण्यं वचन सामानाधिकरण्यं पुरुष सामानाधिकरण्यम् अस्ति। सामानाधिकरणम् इत्युक्ते तदेव पुरुषवचन सामानाधिकरण्यं। तत्र स्थानिन्यपि यदि मध्यम पुरुष शब्दः वर्तते वा न वर्तते, अत्र वाक्ये उपस्थितौ वा अनुपस्थितौ, तदेव उक्तम्। धातोः मध्यम पुरुष प्रत्ययाः एव विधीयन्ते। राइट? यस्। सः त्वां पश्यति अस्मिन् वाक्ये त्वाम् इति शब्देन दर्शनक्रियायाः कर्मपदस्य निर्देशः भवति, परन्तु पश्यति इत्यत्र विद्यमानः तिङ् प्रत्ययः तु दर्शनक्रियायाः कर्तृपदस्य निर्देशं करोति। इत्युक्ते एताभ्यां शब्दाभ्याम् अत्र समानपदार्थस्य निर्देशः न क्रियते। अस्यां स्थितौ अत्र प्रकृतसूत्रस्य प्रयोगः न भवति। अतः अत्र पश्यति इत्यत्र मध्यमपुरुषसंज्ञकः प्रत्ययः नैव प्रयुक्तः दृश्यते। गुड एग्जांपल। पश्यति इति तिङ् प्रत्ययेन तथा त्वम् त्वाम् इति
नामपदेन कर्म समानपदार्थस्य निर्देशः न भवति। हम्म, त्वामिति पदेन कर्मसंज्ञक पदार्थस्य निर्देशः। पश्यति इति अत्र कर्तृसंज्ञकपदार्थस्य अतः युष्मशब्देन तथा तिङ् प्रत्ययेन भिन्न पदार्थौ निर्दिष्टौ भवतः। अतः तयोः समानाधिकरणमस्ति वा? नास्ति। नास्ति। अतः मध्यमपुरुषप्रत्ययः न भवति। टिप् प्रत्ययेन क्रियापदेन कः अभिहितः अथवा कस्य पदार्थस्य निर्देशः भवति? कर्तृपदस्य कर्तृ तत्तु प्रथमपुरुषस्य कस्यापि सः एव क्रियापदेन अपि। अतः तयोः एव सामानाधिकरणमस्ति। अत्र नामपदमस्ति, सः क्रियापदम् अस्ति पश्यति, तयोः एव सामानाधिकरण्यम् अस्ति। वचनपुरुष सामानाधिकरण्यम्। तदेव शेषे प्रथमः इति सूत्रेण उक्तम्। स्थानीय युष्मदीपपदे समानाधिकरणे स्थानीय अपि मध्यमः, अस्मद्युत्तमः, शेषे प्रथमः इति सूत्रेण। मध्यमपुरुषप्रत्ययः कदा प्रयोक्तव्यः इति उक्त्वा अनन्तरम् अस्मद् उत्तमपुरुषप्रत्ययानामपि उक्त्वा अनन्तरं शेषे प्रथमः। शेषे इत्युक्ते यत् अवशिष्यते सः शेषः, तत्तु तत्र प्रथमपुरुषप्रत्ययः भवन्ति धातोः। एतत् उदाहरणं शेषे प्रथमः इति सूत्रस्य उदाहरणम्। अत्र किमर्थं मध्यमपुरुषप्रत्ययाः न विधीयन्ते? यतः अत्र कर्मसंज्ञकपदार्थस्य तथा क्रियापदेन समान पदार्थौ न निर्दिष्टौ स्तः। अतः मध्यमपुरुषप्रत्ययः न भवति। व्यतिरेक उदाहरणेन सम्यक् अत्र उक्तमस्ति। ज्ञातुं शक्यते कदा मध्यमपुरुषप्रत्ययः धातोः विधीयन्ते इति। पठतु। त्वया अहं दृश्ये। अस्मिन् वाक्ये त्वया इति शब्देन दर्शनक्रियायाः कर्तृकारकस्य निर्देशः भवति, परन्तु दृश्ये इत्यत्र विद्यमानः तिङ् प्रत्ययः तु दर्शनक्रियायाः कर्मपदस्य निर्देशं करोति। इत्युक्ते एताभ्यां शब्दाभ्याम् अत्र समानपदार्थस्य निर्देशः न क्रियते। अस्यां स्थितौ अत्र प्रकृतसूत्रस्य प्रयोगः न भवति। अतः अत्र दृश्ये इत्यत्र मध्यमपुरुषसंज्ञकः प्रत्ययः नैव प्रयुक्तः दृश्यते। अत्रापि सेम्। त्वया इति पदेन कर्तृकारकस्य निर्देशः, दृश्ये इति पदेन अहं कर्मकारकस्य, तत्तु अहम्। अतः तयोः मध्ये समानाधिकरणमस्ति वा? नास्ति। समानपदार्थः निर्देशः न क्रियते, न भवति। अतः तेन कारणेन धातोः मध्यमपुरुषप्रत्ययः न भवति। अवगम्यते? सूत्रस्य प्रतिपदार्थः पदं पदं प्रति प्रतिपदं, तस् प्रतिपदस्य अर्थः प्रतिपदार्थः। उपपदे उपपदम् इत्युक्ते तत् पदं यत् समीपे उच्चार्यते। कस्य समीपे उच्चार्यते? क्रियायाः समीपे उच्चार्यते इति। क्रियायाः सम्बन्धेन उच्चार्यते इत्यर्थः। अत्र अस्मिन् सूत्रे एव उपपदम् इति पदं प्रयुक्तः अस्ति। उपपदम् इति काचित् संज्ञा अपि अस्ति। स्मर्यते वा? उपपदं कुत्र अस्ति? धातोः इति 91तमसूत्रमस्ति किल, तृतीयाध्याये प्रथमपादे अधिकारसूत्रम्। तत्र सप्तमी विभक्ति सप्तमीस्थं, तत्रोपपदं सप्तमीस्थम् इति सूत्रमस्ति। तत्र तस्मिन् अधिकारे यत् पदं सप्तमी विभक्तौ तिष्ठति तस्य उपपदसंज्ञा अस्ति। उपपदमिति संज्ञा। तत्र उपपदसंज्ञा। अत्र उपपदे इति समीपे उच्चार्यमानं पदं, समीपे वर्तमानं पदं, तत् उपपदम्।
क्रियायाः सम्बन्धेन उच्चार्यते तदेव अर्थः उपपदमिति अत्र क्रियायाः तस्य अन्वयः अस्ति पठतु युष्मदि उपपदे युष्मदि उपपदे इति सतिसप्तमी अस्ति अस्य अर्थः भवति यत्र युष्मद् इति उपपदं विद्यते तत्र इत्युक्ते युष्मद् प्रातिपदिकस्य किञ्चन रूपं यत्र क्रियायाः सम्बन्धेन प्रयुज्यते तत्र किं करणीयम् इत्यस्मिन् विषये अत्र नियमः क्रियते अवगम्यते युष्मदीपपदे युष्मदीपपदे इति सतिसप्तमी युष्मदीपपदे सति समानाधिकरणे तर्हि किं भवति इति अत्र नियमः उक्तः अस्ति युष्मद् इति उपपदं युष्मद् उपपदं यत्र विद्यते तत्र स्थानिन्यपि उपस्थितो वा अनुपस्थितो वा विद्यते वा न विद्यते इत्युक्ते युष्मत् प्रातिपदिकस्य किञ्चन रूपं क्रियायाः सम्बन्धेन यत्र प्रयुज्यते तत्र किं करणीयम् युष्मदीपपदे क्रियायाः उपपदे इत्युक्ते क्रियायाः सम्बन्धः इत्यर्थः तदेव उक्तं पूर्वम् उपपदे इति क्रियायाः समीपे उच्चार्यते इति अर्थः अस्ति उपपदे कथं क्रियायाः मध्यमः इति अत्र उक्तमस्ति मध्यमः इत्युक्ते मध्यमपुरुषः मध्यमपुरुषप्रत्ययः केन भवति कस्मात् भवति धातोः एव अतः क्रियायाः समीपे उच्चार्यमानपदम् उपपदं तत्पदं यदि युष्मद् भवति तर्हि तत्र किं भवति इति अत्र नियमः उक्तः धातोः तत्र किं भवति इति तत्र नियमः उक्तः किं करणीयं क्रियायाः सम्बन्धेन प्रयुज्यते तत्र किं करणीयम् इति नियमः अत्र उक्तः अस्ति अन्यपदमस्ति समानाधिकरणे पठतु समानाधिकरणे इत्यस्य अर्थः समानाधिकरणस्य अवस्थायां समानाधिकरणम् इत्युक्ते समानपदार्थस्य निर्देशः कस्य सम्बन्धेन समानपदार्थः तिङ् प्रत्ययस्य सम्बन्धेन समानपदार्थः इति इत्युक्ते तिङ् प्रत्ययेन यस्य कारकस्य निर्देशः क्रियते तस्यैव पदार्थस्य निर्देशः युष्मद् शब्देन अपि क्रियते चेत् प्रकृतसूत्रेण उक्तः नियमः प्रयोक्तव्यः इति तिङ् सामानाधिकरण्यं तिङ् प्रत्ययस्य सम्बन्धेन समानपदार्थः समानपदार्थस्य समान अधिकरणम् इत्युक्ते आश्रयः लोकस् समानपदार्थस्य निर्देशः तिङ् प्रत्ययेन सम्बन्धेन समान इत्युक्ते तिङ् प्रत्ययेन यस्य कारकस्य कर्तृकारकस्य वा कर्मकारकस्य वा वाक्ये कर्मणि प्रयोगे कर्तृकारकस्य कर्मकारकस्य कर्तरि प्रयोगे कर्तृकारकस्य यस्य कारकस्य निर्देशः भवति तस्य एव पदार्थस्य युष्मत् शब्देन अपि क्रियते चेत् तत्र धातोः यः कस्य धातोः मध्यमपुरुषप्रत्ययानां प्रयोगः कर्तव्यः इति अत्र नियमः उक्तः तिङ् प्रत्ययेन कस्य कारकस्य निर्देशः भवति तदेव युष्मत् पदेन अपि निर्दिष्टः भवति तर्हि धातोः मध्यमपुरुषप्रत्ययाः प्रयोक्तव्याः तदेव अर्थः किल स्थानिनी इत्यपि सतिसप्तमी अस्ति अस्य अर्थः स्थानिरूपेण विद्यमाने सति इत्युक्ते उपस्थिते सति इति स्वीक्रियते स्थानिनी इत्यत्र स्थानिन् इति प्रातिपदिकम् अस्ति अयं शब्दः युष्मदी उपपदे इत्यनेन सह अन्वेति इत्युक्ते यत्र युष्मत् शब्दस्य तिङ् प्रत्ययेन सह सामानाधिकरण्यं विद्यते तत्र युष्मत् शब्दः साक्षात् उपस्थितः अस्ति चेत् प्रकृतसूत्रेण उक्तः नियमः प्रयोक्तव्यः इति स्थानिनी स्थानं
अस्य अस्ति इति यकारान्त शब्दः स्थानिनि यत्र सप्तमी विभक्ति एकवचनम् उपस्थिते स्थानि रूपेण विद्यमाने सति उपस्थिते सति युष्मदीपपदे पदेन सह अन्वेति अन्वेति संबंधः अस्ति टू बी कनेक्टेड टू युष्मदी उपपदे स्थानिनि सति समानाधिकरणे धातोः मध्यम पुरुष प्रत्ययः प्रत्ययः मध्यम पुरुष प्रत्ययः विधीयन्ते इति सूत्रार्थः अन्वेति इज संबंधः स्थानिनि should be connected to युष्मद् उपपदे युष्मद् उपपदेन सह अन्वेति स्थानिनि इत्युक्ते युष्मद् उपपदं वाक्ये विद्यमाने सति वाक्ये विद्यमाने अस्ति चेत् नास्ति चेत् तत्रापि दट् इस् वै स्थानिनि Yes. नास्ति चेदपि उपस्थितौ वा अनुपस्थितौ वा यदि न विद्यते किन्तु अवगम्यते यद्यपि युष्मद् उपपदं वाक्ये न उक्तं यद्यपि अनुपस्थितं भवति तथापि अवगम्यते इति कारणे तत्रापि धातोः मध्यमपुरुष प्रत्ययः एव विधीयन्ते अतः एव पूर्वम् उक्तम् उपस्थितौ वा अनुपस्थितौ वा Yes. अपि अपि इति पदेन ज्ञातुं शक्यते उपस्थितौ वा अनुपस्थितौ वा किमर्थम् अपि इति पदम् अस्ति किं प्रयोजनं स्थानिनि उपपदे अस्ति चेत् धातोः मध्यमपुरुषप्रत्ययः अपि नास्ति चेदपि अथवा उपस्थितौ वा अनुपस्थितौ वा इत्यर्थः पठतु अपि अपि इति शब्दः स्थानिनि इत्यनेन सह अन्वेति स्थानिनि अपि इत्युक्ते उपस्थितः अस्ति चेत् अपि इति अत्र अपि इति शब्दः समुच्चयं दर्शयति इत्युक्ते अनुपस्थितः अस्ति चेत् तु अवश्यमेव भवति परन्तु उपस्थितः अस्ति चेत् अपि भवति इति अत्र अर्थः जायते तदर्थमेव अपि इति पदं वाक्ये सूत्रे प्रयुज्यते स्थानिनि अपि इत्युक्ते उपस्थितः उपस्थितौ चेत् अनुपस्थितौ तत्रापि भवति एव Yes. अनुपस्थितः चेदपि चेत् अवश्यं भवति एव मध्यमः इति संज्ञा यस्य सः प्रत्ययः एव विधीयते इति अस्य अर्थः सिंहः त्रीणि प्रथम मध्यम उत्तमः तेन मध्यम संज्ञाः संज्ञकप्रत्ययाः उक्ताः ते एव धातोः विधीयन्ते अनेन प्रकारेण युष्मदी उपपदे समानाधिकरणे स्थानिनि अपि मध्यमः इत्यस्य समग्रः अर्थः युष्मदिति शब्दः यत्र क्रियायाः योगे सत् तिङ् प्रत्ययेन निर्दिष्टस्य पदार्थस्य एव निर्देशं करोति तत्र युष्मद् इति शब्दस्य उपस्थितौ अनुपस्थितौ च अपि मध्यमसंज्ञकप्रत्ययाः एव भवन्ति इति सिद्ध्यति स्पष्टमेव यत्र क्रियायाः योगे युष्मदिति शब्दः वर्तते तिङ् प्रत्ययेन अपि यस्य पदार्थस्य तस्य पदार्थस्य निर्देशः भवति तर्हि युष्मद् इति शब्दः वाक्ये वर्तते वा न वर्तते उपस्थितौ वा अनुपस्थितौ विद्यमाने वा न अविद्यमाने तथापि धातोः मध्यम पुरुष प्रत्ययाः विधीयन्ते एतत् कीदृशं सूत्रम् अत्र सत् इति मीनिंग व्हाट इज दिस योगे सत् योगे सति नाट् सति सन् प्रत्यय युष्मद् इति शब्दः यत्र क्रियायाः योगे
तिङ् प्रत्ययेन निर्दिष्टस्य सत् इत्युक्ते अस्ति क्रियायाः योगे यत्र युष्मद् युष्मदिति शब्दः क्रियायाः योगे योगे इत्युक्ते सम्बन्धः क्रियायाः योगे तिङ् प्रत्ययेन निर्दिष्टपदा सत् is shatranta sat son but So we can use that this thing in such types. तिङ् प्रत्ययेन निर्दिष्टपदार्थस्य एव युष्मदि इति अत्र युष्मदि इति शब्देन ओके क्रियायाः योगम् अस्ति चेत् like that it will come. क्रियायाः योगे सत् and why is sat it should be if it is shatranta should be sun not a sat just It's a napumsakalingam. युष्मदिति शब्दः यत्र क्रियायाः योगे अस्ति तिङ् प्रत्ययेन निर्दिष्टस्य पदार्थस्य एव maybe sati I think sati only it is by typo yatra kriyayaah yoge sati तिङ् प्रत्ययेन निर्दिष्टस्य पदार्थस्य एव निर्देशं करोति not a sun here it will no sun will not come Yada tada that meaning we can take. यदा तदा यत्र युष्मदिति शब्दः क्रियायाः योगे सति यत्र तत्र एव तत्र not तत्र is यत्र तत्र is connected to something else yatra is and tatra one yatra is here other yatra is yushmad padam is there or not upasthito or anupasthito so that is within that sati saptami is there kriyayaah yoge sati तिङ् प्रत्ययेन निर्दिष्टः पदार्थस्य एव निर्देशं करोति that is sentence that which is comes within the clause yatra clause then we have tatra so it must be sati not sat क्रियायाः योगे सति युष्मत् शब्दः युष्मदिति युष्मत् शब्दः क्रियायाः योगे सति सति सप्तमी तिङ् प्रत्ययेन निर्दिष्टस्य पदार्थस्य निर्देशं करोति Yes. then we have to say yatra yatra तत्र एव युष्मदिति शब्दस्य उपस्थितौ वा अनुपस्थितौ च मध्यमसंज्ञक प्रत्ययाः भवन्ति so it is sati okay नियमसूत्रम् इदं सूत्रं नियमसूत्रम् अस्ति युष्मदि उपपदे समानाधिकरणे स्थानिनि अपि इति अवस्थायां मध्यमः एव प्रत्ययः भवति न अन्यः इति नियमः अनेन सूत्रेण क्रियते यत्र तिङ् प्रत्ययस्य युष्मद् उपपदेन सह सामानाधिकरण्यं वर्तते तत्र मध्यमपुरुषस्य एव प्रत्ययाः प्रयोक्तव्याः इति अस्य अर्थः एतदेव तिङ् समानाधिकरण्यम् समान पदार्थस्य निर्देशः भवति तिङ् प्रत्ययेन तथा नामपदेन युष्मत्पदेन एतत् नियमसूत्रम् त्रिविधाः प्रत्ययाः सन्ति तेषु कस्य प्रयोगः भवति इति अत्र नियमरूपेण वर्तते एतत् सूत्रम् युष्मदि उपपदे तत्र समानाधिकरणे
तदेव समानाधिकरणे धातोः अन्वयः अस्ति युष्मद्युपपदे धातोः निर्दिष्टः भवति यः निर्दिष्टः सः एव युष्मद्युपपदेन अपि तानि अपि उपसितौ वा अपि अनुपसितौ वा तत्र कः प्रत्ययः भवति धातोः मध्यमपुरुषः एव न तु प्रथमपुरुषः न वा उत्तमपुरुषः इति प्रत्यय कस्य प्रत्ययस्य प्रयोगः कर्तव्यः इति नियमरूपेण वर्तते एतत् सूत्रम् अतः नियमसूत्रं तिङ् प्रत्ययस्य युष्मदुपपदे सह समानाधिकरणे वर्तते मध्यमपुरुषस्य एव प्रत्ययः प्रयोक्तव्यः इति नियमः अनेन सूत्रेण क्रियते मध्यमपुरुषः एव भवति इत्युक्ते न अन्यः न तु प्रथमपुरुषप्रत्ययाः न वा उत्तमपुरुषप्रत्ययाः सिद्धान्तकौमुदी सिद्धान्तकौमुदी तिङ् वाचकारकवाचिनि युष्मदि प्रयोज्यमाने अप्रयुज्यमाने च मध्यमः स्यात्। तिङ् वाच्यं यत् निर्दिष्टः भवति तिङ् प्रत्ययेन कारकवाचिनि यस्य कारकपदार्थस्य वाचिनी डिनोटेड निर्देशः भवति तिङ् वाच्य कारकवाचिनी युष्मदि प्रयुज्यमाने वा अप्रयुज्यमाने स्थानिन्यपि मध्यमः भवति धातुभ्यः अत्रैव सामानाधिकरण उक्तं तिङ् वाच्य कारकवाचिनी युष्मदि by तिङ् प्रत्यय what is nirdeshaha is the karakavachini. That karakavachini is saying that it could be kartrakaraka, that is yushmat could be kartrakaraka or yushmat could be a karmakaraka. So both in kartari prayoga as well as karmani prayoga, right? Tvam pashyati ivam pashyata yuyam pashyata. Tvam दृश्यसे युवां दृश्येथे यूयं दृश्यद्वे तत्र तिङ् वाच्य कारकवाचिनि कर्मकारकवाचिनि युष्मदुपपदे राइट दैट सेकंड एग्जांपल तत्र युष्मद् प्रयुज्यमाने वा अप्रयुज्यमाने अपि धातोः मध्यमपुरुषप्रत्ययः एव भवन्ति सिद्धान्तकौमुदीकार तदेव काशिका लस्य 3477 इत्यधिकृत्य सामान्येन तिप् आदयः विहिताः तेषाम् अयं पुरुषनियमः क्रियते युष्मद्युपपदे सति व्यवहिते व्यवहिते च अव्यवहिते सति समानाधिकरणे समानाभिधेये तुल्यकारके स्थानिनि प्रयोज्यमाने अपि अप्रयुज्यमानेऽपि पचसि पचथ पचथ. It's important. तुल्यकारके nice yes use that. क्रियापदेन यदि कर्तृकारकं निर्दिष्टः भवति न तु कर्मकारक तत्र कर्म संज्ञकपदार्थेन सह तिङ् प्रत्ययानां समानाधिकरण्यं नास्ति तदर्थमेव तुल्यकारक कर्तृसंज्ञक पदार्थः निर्देशः भवति यदा तिङ् प्रत्ययेन तद्वत् अथवा कर्मसंज्ञक पदार्थस्य तुल्यकारके कर्तृसंज्ञक पदार्थः निर्देश कर्तरि प्रयोगे कर्मकारक संज्ञक पदार्थस्य कर्मणि प्रयोगे अतः तुल्यकारके कर्मणि प्रयोगे वा कर्तरि प्रयोगे वा युष्मद् इति पदं प्रयुज्यमाने वा अप्रयुज्यमाने वा व्यवहिते वा अव्यवहिते वा तत्र समान अभिधेये समानाधिकरणे अभिपूर्वक धा
अभिधेये अभिधेये अभिपूर्वक दा धातु अभिगीतः अभिधेये ऑल सेम अभिधा अभिधीयते अभिपूर्वक धा धातु the da dhatu with ta pratyaya will become hita abhigitah tadeva abhigitah anabhigite karmani remember karmani dvitiya said Yes. saman abhideya when they indicate the same padartha kriyapadena yah padartah tadeva कारकस्य कारेणापि तर्हि तुल्यकारके तुल्यकारके इत्युक्ते कर्मकारकं वा कर्तकारकं वा तत्र स्थानिनि इष्मदि उपपदे प्रयुज्यमाने वा प्रयुज्यमाने धातोः मध्यमपुरुष प्रत्ययाः विधीयन्ते सो लस्य इति अधिकृत्य तेन तस्य स्थाने तिबादयः प्रत्ययाः विहिताः तत्र प्रश्नः उदेति तत्र मध्यमपुरुषाः कदा भवति धातोः तदर्थमेव एतत् सूत्रं वर्तते अतः नियमनसूत्रम् then next sutra 1-4 अस्मद्युत्तमः गणेश जी यशंजि अस्मद्युत्तमः पदच्छेदः अस्मदि सप्तमी एकवचनम and उत्तमः प्रथमा ekavachanam. So this is the padacheda. And anuvritti is samanadikarane, which comes from the previous 105. 105. And sthanini also comes from 105. And api also come from 105. So we can understand So sthanini api prayujyamane va aprayujyamane vartamane va avidyamane va avidyamane, right? Samanadikarana is asmaditi पदेन कर्तृकारकस्य कर्तृसंज्ञकपदार्थस्य निर्देशः भवति अथवा कर्मसंज्ञकपदार्थस्य तदेव यदि क्रियायाः अपि निर्देशः भवति तत्र धातोः उत्तमपुरुष प्रत्ययाः विधीयन्ते तदेव सूत्रम् एतदपि नियमसूत्रम् whatever we saw in Madhyama Purusha, same applies for Uttama Purusha also. Same. Mani pratyaya is Uttama Anuvritti is Purusha the same. pratyaya. Same. Yes. यदा अस्मत् शब्देन तथा तिङ् प्रत्ययेन समान पदार्थस्य निर्देशः भवति तदा अस्मत् शब्दस्य उपस्थितौ अनुपस्थितौ चापि धातोः उत्तमपुरुषस्यैव तिङ् प्रत्ययः विधीयन्ते यथा अहं पश्यामि किं पश्यामः अहं दृश्ये I am seen. दृश्ये कर्मणि प्रयोगः. अहं पश्यामि कर्तरि प्रयोगः. Okay, I think this is spashtameva, right? Yes. Same thing. अस्मत् शब्देन यस्य निर्देशः भवति तदेव तिङ् प्रत्ययेन अपि निर्देशः भवति. चेत् समानाधिकरणं समानपदार्थस्य निर्देशः भवति. तत्र तस्याम् अवस्थायाम् अस्मत् शब्दस्य विद्यमाने वा अविद्यमाने वा उपस्थितो वा अनुपस्थितो स्थानिन्यपि धातोः तिङ् प्रत्ययाः विधीयन्ते. तिङ् प्रत्ययः तत्रापि कस्य तत्र तिङ् प्रत्यये कति प्रत्ययाः सन्ति? परस्मै पदप्रत्ययः नवप्रत्ययः आत्मनेपदपि नवप्रत्ययः. यदि धातुः परस्मैपदी भवति तत्र धातोः तिप्तचि सिप्तस्तम्भिप्मस्मस् इति एते प्रत्ययाः भवति. तेषु धातुभ्यः के प्रत्ययाः अत्र
अत्र भवति। अत्र इत्युक्ते यत्र तिङ् प्रत्ययेन अस्मत् शब्देन समानपदार्थस्य निर्देशः भवति तत्र तत्र धातोः उत्तमपुरुषप्रत्ययाः विधीयन्ते। इत्युक्ते उत्तमपुरुषप्रत्ययः मित् भस्मस् परस्मैपदानाम् आत्मनेपदानाम् किं के इड् प्रत्ययाः वहि आतां च इड् वहि महि इट् वहि महि इति ये प्रत्ययः वर्तन्ते मूलप्रत्ययः तदेव लकारानुसारं प्रत्ययानां परिवर्तनं भवति किल लकारानुसारम्। इदानीं पठतु। तिङस्त्रीणि त्रीणि प्रथममध्यमोत्तमाः, that is 14101, अनेन सूत्रेण आहत्य षण्णां तिङ् प्रत्ययानाम् उत्तमः इति संज्ञा भवति। एतेषाम् उत्तमसंज्ञकानां तिङ् प्रत्ययानां प्रयोगः कुत्र भवति इत्यस्य नियमः अनेन सूत्रेण क्रियते। अस्मत् शब्देन यस्य पदार्थस्य निर्देशः क्रियते तस्यैव पदार्थस्य निर्देशः तिङ् प्रत्ययेन अपि भवति चेत् वाक्ये सः अस्मत् शब्दः साक्षात् भवेत् उत न भवेत् धातोः उत्तमसंज्ञकः तिङ् प्रत्ययः एव प्रयोक्तव्यः इति अस्य सूत्रस्य आशयः। स्पष्टमेव पूर्वमेव दृष्टं किल तदेव। Can we say there is a unique relationship between the Madhyama Purusha with the Subanta? Madhyama Purusha. What unique? Or this here it is Uttama Purusha. So it's whatever that is Uttama Purusha, there is a unique relationship with the Supratyaya. Yes, Like, you can say. That's an unique. Exclusive relationship. Not unique, So, exclusive, yes. Exclusive relationship. So, yes, because unique means it will not be there for other thing, but it is there. So, that's why we say Samanadhikaran, that is a relation. That's what you say, Samanadhikaran. because when you say Patami, it can be only be Aham, unique. Yes, isn't it? yes, That's what I meant by unique. I mean, so Aham can only be Patami. yes, And Avam can only be Patava. yes. So that's why it is not required to have Aham. But Patami includes Aham. That's what it means in that. Yeah, that's a technical term for that is Samanadhikaranyam. Thing Samanadhikaranyam. To put it very simple way, Samana Abhideye Sati. Unique relationship. Unique. Samana Abhideye both indicate the same thing. That way it is, you can see the relationship. Relationship is there only when they denote the same thing. Samana Abhideye, Samanadhikaranyam. That Samanadhikaranam is Ting Samanadhikaranyam. Ting Pratyena Yata Abhigitam Bhavati Tadeva Yasya Padarthasya Abhigitah Bhavati Tadeva Namapadena Api. Targi Tayogo Madhye Kaha Sambandhaha Samanadhikaranyam. Tayogo Samanadhikaranyam Asti. They have some special relationship, unique relationship or exclusive, whatever it is. They have. When they have that relationship, then accordingly the pratyas should be used. Should be added to the dhatus, right? Yeah. Right. As compared to Pratama Purusha, Yes. where that relationship is not Yeah, there. Pratama, having defined Vishmad and Asmad, Pratama, how do you think you will define? In what way can be defined? That Pratama? Samanadhikaranam nasti. No. Samanadhikaran, there also must be, how can say nasti? Among the pratyas, Pratyanam, Ting Pratyanam, Pratama Purusha, Madhyama Purushaha, Kutra Prayoktavyaha, Madhyama Purusha Pratyaha, Kutra Prayoktavyaha, Uttama Purusha Pratyaha, Kutra Prayoktavyaha iti Uktaha, Vishmadipapade Sthaninapi Madhyamaha iti Sutrena, Asmaditi Uttamaha iti Sutrena, Tatra Uktaha, Uktva, Ting Pratyeshu, Ye Pratyaha Avashishyante. के अवशिष्यन्ते
प्रथम पुरुष प्रत्ययः एव अवशिष्यन्ते अतः शेषे प्रथमः. Having told where the Uttama Purusha Pratyas and Madhyama Purusha Pratyas should be used, that he has said, right? Yushmadipa Pare Samanadikarane Stani Napi Madhyama Purusha. Asmadit Yuttamaha iti Sutrena Uttama Purusha Pratyas when should be added to the dhatus as said. Now, having said these two, Madhyama and Uttama, what pratyaya is left out among the three? Prathama. The Prathama will be what? Baki, Shesha, Ukta Tanyaha. That's why Sheshe Prathamaha, you see. How nicely he has used. So what is left out other than you and me? The whole world. Right? Yes. Everything else, everything other than you. That is why we say Prathama is neither you nor me. Remember, that's what we use in the beginning. I mean, neither you nor me. Uttama Purusha is I. Madhyama Purusha is you. What is Prathama? We don't say, can say Prathama first and all. Okay, fine. Neither you nor me. It means what? Everything other than you. It includes everything other than you. So there cannot be any Samanadikaranam. Why? Samanadikaranam is the Kriyapadam. Why not Samanadikaranam? Samanadikaranam means what? When two things indicate the same thing, same padartha, same thing, then we say there is Samanadikaranam between the two. So when a Kriya, by Kriya referring to, for example, a Kartakaraka denotes a person who performs the action, and that alone is denoted by the Namapadam also, because that person performs the Kriya. That is why we add Prathama Vibhakti Ekavachana Pratyaya, Su au Jas. That's why Rama becomes Ramaha. And that person, Kriya is performed by that person. That is why we add the Pratyaya Tipta Si Ti Ekavachanam Ti. So what is indicated by the Patati? Patati, by that Kriya Padam, the performer of the Kriya, Rama is what is indicated, is the Padartha. And Ramaha, when you say Prathama Vibhakti, why do you use? Why don't you say Ramam Patati? No. Because he is a Karta. Pratipadika, the Linga Parimana Vachani Prathama, we know. Abhigita is always Prathama Vibhakti. It means he is the one who's performing the action. Therefore, Su Pratyaya, Su just we use. So Ramaha, by that, Rama is a Karta. So Rama is Nirdishta Bhavati. Therefore, Rama eva nirdishta bhavati Ramapadena patati iti kriyapadena api Ramaha eva nirdishta bhavati. Therefore, Samanadikaranam asti. Rama is what? Is Kartakaraka. By patati, the Kartakaraka is nirdishtaha. Ramaha iti padena Ramaha eva Kartakaraka. Saheva Karta. Karta, Abhigita Karta, Prathama Vibhakti. Right? That is Samanadikaranyam. Yadi Ramo bhavati targi patataha Samanadikaranyam. Ramaha patanti. Yes. Why Samanadikaran not the? Samanadikaran is that I for thought all. it meant Tvam Patasi. Now we say, when you say Patati, it may be Ramaha Patati or Hari Patati, or it can be That way Sita Sheshe. Patati. So it can be anybody. So Sheshe, there's no not unit. you. No, yet, that's why it is Sheshe, not you, not me. Anybody. So that Samanadikaranam, I thought, is not there because it can apply Samanadikaran to it will be anybody. this. No, anybody means Ramaha Patasi can it be? Or Tvam Patati? No. Cannot be. Patati is Prathama Purusha Pratyaya. Tvam can it be Tvam? No. There also Samanadikaran is required, right? Samanadikaran is for all the three. It's not only for things. Samanadikaran when we say, is it only for Madhyama Purusha and Uttama Purusha? No. We cannot say Ramaha Patasi or we cannot say Tvam Patati. Yes. So Samanadikaranam is there. When it is there for Aham Patami Tvam Patasi, should be there for Ramaha Patati also, Saha Patati. Naturally, right? Yes, that is Yes or no? That's what. So Samanadikaranam is there. Need not be told, it is understood. It is there. That's why Sheshe Pratamaha he says. So all the other conditions are applied. Here we don't have the Upapada, Ishmad or Asmad. Anything other than Asmad and Ishmad. That's why Sheshe. Sheshe Upapade. I'm
Not we can use. I don't know. That I'm just saying. Anye. Anye upapade. That is not natu Yushmadi upapade nava Asmadi upapade. Yushmad Asmad upapadam varjagitva. All of us. Okay. Varjagitva upapade. That is Yushmad Asmad. Then what is Pratama? Pratama we don't have any particular word. That's why Sheshe. Sheshe upapade. We can say Sheshe upapade. Other than upapade. Tatra Staninyapi Madhyamaha, that we cannot Staninyapi, we cannot say, because in the case of Vishmad and Asmad Staninyapi we can say, but Patati when you say, you cannot say it is Rama. Why? It can be Sita, it can be Lakshmi, it can be Tat, it can be anything. So many Subantas. But there must be something. That's why Shesh, anything covers everything. That is why the Sutra he didn't write Staninyapi and all, not that. Just saying Sheshe Pratamaha. That's the best way. The beautiful way of covering the remaining things. That's a nice way. That's how Chashti Sheshe Sheshe Pratamaha. You can see, having told whatever to be told, the rest are just covered by this. So there Staninyapi Madhyama, Staninyapi, that word is not required. Samanadikarane, yes, that is there. Samanadikarane, Kriya Padena, Samanadikarane is there. So Sheshe Upapade Samanadikarane, Dhatoho, Pratham Purusha Pratyaha Bhavanti. There also we can say by what is that is Staninyapi Anupastito, Sarinyapi. There the Stanini could be anything, any word. Upasitova, Anupasitova. Upasitova, Anupasitova, Dhatoho, Pratham Purusha Pratyahaya Bhavati. Like Patati when we say. Patati is a Vakyam. Eka Vakyam. It is a thing, Ekating Vakyam. One thing, Tinganta is such a Vakyam. Patati. But Patati is Kaha Patati. Someone. Saha, Sa, Tatu, Ramaha, Sita, Kopi. Patati. But something is understood. Unlike Yushmad, there, Patasi, when you say it has to be from alone, it can't be anything else. Not even Yuvam, not even Yuyam. Right? Only Aham Patami, this Patami means There will be Aham something, but it can be anything. Anything. That's why the Stani Other Napi than- and all need not be told, can't be told also. That is why it just made the sutra Sheshe Pratamaha like simple. Okay. So the Sheshe Upapade, Dhatoho, Pratama Purusha Pratyaha Bhavanti. Simple. That's why I made it very simple. Okay. Please read this. I think this is clear, right? This Yes. Now, example. So Aham Pashyami. अस्मिन् वाक्ये अहम् इत्यनेन दर्शनक्रियायाः कर्तृसंज्ञकपदार्थस्य निर्देशः भवति। यद्यपि अत्र अहम् इत्यनेन कर्तृकारकस्य निर्देशः न भवति, तथापि यः कर्तृसंज्ञकपदार्थः तस्य निर्देशः तु अवश्यम् एव भवति। अपि च पश्यामि इत्यत्र विद्यमानेन तिङ् प्रत्ययेन अपि दर्शनक्रियायाः कर्तृकारकस्यैव निर्देशः कृतः अस्ति। कर्तृकारकस्यैव निर्देशः कृतः अस्ति। इत्युक्ते अत्र अस्मत् शब्देन तथा च तिङ् प्रत्ययेन समानपदार्थस्य निर्देशः भवति। अतः पश्यामि इत्यत्र मित् इति उत्तमपुरुषप्रत्ययस्य एव प्रयोगः कृतः दृश्यते। एतदपि स्पष्टमेव। Can you explain, Ganesh? Yeah. So, in other words, it's The meaning of each when he sentence said- is in English. So when pashyami you choose, it only means aham. So kartra sanyakah nirdeshah bhavati. What is the meaning of Points the first to sentence? Asmin vakye aham iti anena darshana kriyayaha kartrasanyaka padarthasya nirdesha bhavati. Meaning?
in this sentence, Hmm. aham ityanena darshana kriya. This aham, the word aham, which is a darshana kriya, No. Aham is not darshana kriya, right? Darshana ityanena kriya is darshana kriya. pashyami darshana Pashyami kriya. darshana kriya. So aham See, ityanena how do darshana you kriyayaha. see, aham is nirdeshaha bhavati by what? Aham is nirdesha. Aham is what is denoted, Pointed out. referred to, pointed, Pointed. indicated by what? Aham iti anena, by that darshana kriyayaha kartra sanyaka padarthasya is what is denoted is the that padartha, that thing, that object, that thing which is karta, which is enjoys a karaka sanya karta. It means that is the subject of action. And action is what? Darshanam. Darshana Darshanam is that. kriya. The action of seeing for which the subject is there. That is what is denoted by the word agam in the sentence. This is the translation, right? Yes. Okay. So Then aham denotes the darshana kriya by the no. Aham referring to that padartha, that object, that thing, which has the sanya, karta, and that karaka sanya, karaka is connected to what? Kriyanvayi karaka. They're all factors of action, right? What kriya, what action? seeing. Darshana kriya, the action of seeing. For the action of seeing, that which is the subject, that what indicated, that is what indicated by the word aham, right? See, Yes. darshana kriya asti pashya, darshana kriya, kriyayaha karta kaha aham, saha aham is kartra sanya, kartrakaraka, kartrakaraka eva abhigitam bhavati, aham iti namapadena. What karaka is indicated by aham? In the sentence it is kartari prayoga. Aham is aham as karta. Karta. So karta is what is denoted. Karta is karta, the doer of the action. That is a padartha, a thing, an object, a person. That is what is referred to by the word aham. Okay, then within bracket, what is written? What is the meaning of that? Yadyapi aham iti anena If it is not, kartrikarakasya nirdesha na bhavati. if it is not denoted, if Yadyapi atra aham does aham not iti denote the anena. kartrakaraka. If aham does not denote the kartrakaraka, Aham iti even then, यद्यपि even though atra here aham iti anena by the word aham kartrakaraka nirdeshaha na bhavati, when kartrakaraka is not denoted, not indicated, not referred to, not abhigitaha, tatapi yaha kartrakaraka sanyika padarthaha tasya nirdesha tu avasyam bhavati eva. So यह तथापि यह कर्तृ संज्ञक पदार्थः, that padartha, that thing, that object, whatever that which is the which is the kartri karaka sanya, which is kartri karaka, tasya nirdesha tu avasyam bhavati eva. In the sentence by the word aham pashyami is there, right? Yes. yes. If by the word aham, suppose this is the exact, not in the sentence, I'm just saying that. In the sentence, if aham, by the word aham, kartarkaraka na nirdesha hoti, where it is possible? Aham, Maybe that aham boy or girl or no, that is not the point. okay. What is the meaning of the sentence within bracket? If only pashyami is there. No, that sentence is not talked. The sentence is explained here. The sentence, what is within the meaning of the sentence within bracket?
Read again. Yadyapi atra Ah, aham iti anena कर्तृकारणकस्य निर्देशः न न भवति भवति तथापि यः कर्तृसंज्ञकः पदार्थः तस्य निर्देशः तु अवश्यं भवति एव. I thought it means if aham word is not there, only pashyami is there, even then No. That is that is remaining. Please, correct. Okay. please read the sentence again. Huh? यद्यपि अत्र अहम् इत्यनेन कर्तृकर्तृकारकस्य निर्देशः न भवति. Even though the word atra need not be there, it's okay. I mean, here means in this sutra, even or in the sentence, if the word aham, by the word aham, Kartakaraka padartha is not nirdishtaha, not abhigitaha. Kartakarakasya abhidanam na idyapi na bhavati. For example, aham drishye, we can say aham drishye, I am seen, where aham is not Kartakaraka, where it is Karmakaraka. यद्यपि अहम इति पदेन कर्तृकारकस्य निर्देशः न भवति तत्र कर्तृसंज्ञकपदार्थस्य तस्य निर्देशः तु भवति एव बै तथापि यः कर्तृसंज्ञकपदार्थः अवश्यं भवति एव. There must be a कर्ता, there must be a कर्ता. कर्तृसंज्ञकपदार्थः यः कर्तृसंज्ञकपदार्थः तस्य निर्देशः तु अवश्यं भवति एव. It should be necessarily, definitely, thus it is referred to, it is indicated. So, by the word aham, in a context, if kartakaraka is not indicated, it's okay, fine. There must be something else, must be there, some other kartakaraka, some other word having the sanya karta must be there or not. Avashyam bhavati eva. Because there cannot be any kriya without a karta. Right? Every kriya must have karta. We have akarmaka dhatu. We have dhatu which doesn't have a karta. No. Every kriya has got a karta. That's why darshana kriyayaha karta sanyaka padarthasya. Every kriya has got karta. In the context where aham is not kartakaraka, there must be something other, something else, which must be the karta. Avashyam bhavati eva. That will be indicated by the kriya padam. Right? Yes or no? Yes, Yes. sir. That is what he says here. If aham is not the kartakaraka in a sentence, there must be some other kartakaraka, some other padam, and that must be the kartakaraka. Some other padartha, that must be the kartakaraka. Padartha is best. That's because then the language that alone is we refer to by a word padam. There must be some other padartha which must be the karta. If aham is not, right? That's what he says here. Apicha. That is hypothetical. Yeah, there must be always some karta, right? Whether karmani priyaha or kartari priyaha. Yes. Say, for example, drishya, when you say, Tena. drishya means I am seen. Karmani priyaha. Say, aham pashyami kartari priyaha. Karta is aham. Aham drishya, I am seen. I am seen when you say, even though karta you have not mentioned, there must be karta. There must be some karta which you have not said. That's it. Ramena aham drishya. I am seen by Rama. Okay. So kartrapada padartha nirdeshaha kartrapada sanyakasya padarthasya nirdesha bhavati eva tatra. Okay, that's what he says here. In this sentence, aham iti, by the word aham, kartrit padarthasya nirdesha bhavati. Yadi aham iti kartrikarakam aham iti padasya kartrikarakam nasti vakye tatra anya
पदार्थः अवश्यं भवति एव अन्ये कर्तृसंज्ञकपदार्थः न वा will it be there or not? Must be there, right? Yes. There must be a karta in a sentence. Without karta, no action is possible. That is why kartrikarakam is primary karakam. Other Yes. karakas are handled by the karta. So karta avashyam bhavati eva, right? That's the significance of karta and karta sangika padartha is what he says. And that karta sangika padartha, if it is aham, if it is me, and that would be indicated by the nama padam asmat shabda. And that alone, if it is indicated by the kriya padam, then there is samanadikaranam between the two. So karta sanyaka padartha tatra aham eva samana abhideyam asti aham eva, right? Therefore tatra samanadikarane sthaninyapi, whether aham the word asmat shabda is there upastito va anupastito va dhatoho uttama purusha pratyaha bhavanti. That is what the meaning is. Okay. Yes. Yes. So the within bracket is kartra sanyaka padartah tasya nirdeshaha tu tatapi yaha kartra sanyaka padartha, that which is enjoys the kartrakaraka, the performer of the action, that the object, that definitely must be there. This is, he says, if it aham is not a kartrakaraka, there must be something else. Some other padartha, which is the karta, must be there, he says. Okay, please read. So next. Apicha. Apicha pashyami ityatra vidyamanena ting pratyayena api darshana kriyayaha kartakaraka seva nirdeshah kritah asti. I've read this. Read this. Okay. Yeah, read it. So here pashyami iti by the kriya padam. There must be by the kriya, there it must refer to some kartakaraka. Every kriya must have karaka, right? So there must be some karta in performing the action. Therefore, pashyami iti atra, that pashyami iti tin pratyaya is added. So by that, because pratyaya is tin pratyaya, it must refer to some kartrikarakasya nirdeshaha. And that karta, if it is, because the pratyaya, see, already we know that is why we have, that's why there may be confusion sometimes. Huh? Why we add mip there? Because there, the kartrakaraka is asmat, therefore only mip pratyaya is added pashyami. Therefore, asmat shabdena यस्य पदार्थस्य निर्देशः भवति कर्तृसंज्ञक पदार्थस्य सह एव पदार्थः तिङ् प्रत्ययेन अपि, दट् इस् मिप् प्रत्ययेन अपि निर्देशः भवति. Therefore समान पदार्थस्य निर्देशः भवति, समानाधिकरणम् अस्ति. Therefore स्थानिन्यपि, whether अस्मत् शब्द is there or not, धातोः दृश् धातोः, that is pash will become pashyami, मिप् प्रत्ययः भवति. That is what the meaning is. Understand? Yes. So, apicha pashyami ityatra, in pashyami kriyapadam vidyamanena ting pratyayena, that ting pratyaya is there in pashyami. What is that? Mip. By that, what is indicated pashyami? Darshana kriyayaha kartrikarakam. That is me, aham. Nirdesha bhavati. Right? So, every kriya must have some karta. That kartrikarakasya nirdesha avashyam bhavati eva. Tattu bhavatu त्वं वा अथवा अहं वा कोऽपि निर्देशः भवति एव. अत्र अस्मत् शब्देन, here what we are discussing is अस्मत् युक्तमः. Therefore अस्मत् शब्देन तिङ् प्रत्यय is मिप् प्रत्यय here. तेन समान पदार्थस्य एव निर्देशः भवति. Both referring to the same padartha, referring to the same thing or object. And because it is referred to by the kriya padam, therefore it takes prathama vibhakti, because adhikita karta, that we know. Adhikita karma, karta, whatever it is. Ataha pashyami iti atra mipratyayah uttama purushasya prayogah eva kriyate. Kritah drishyate.
Okay. Please read the next one. Example. किं पश्यामः अस्मिन् वाक्ये यद्यपि वयम् इति शब्दः साक्षात् न विद्यते तथापि सः विवक्षितः अस्ति अनेन विवक्षितेन वयं शब्देन दर्शनक्रियायाः कर्तृसंज्ञकपदार्थस्य निर्देशः भवति See अस्यैव the previous पदार्थस्य line. Please enter. Sorry. The word aham pashyami. If pashyami alone is there, aham is not there. Yadyapi aham iti kartrakarakasya nirdesha bhavati. I'm just saying. Then pashyami is there. Pashyami must have some karta. Aham is not mentioned. Then pashyami must have some karta. Who is that karta? There must be some karta or not? Yes. There must be some karta. We know it is aham. That is fine. That's why I said it's a problem. Because already we know. But Sutrakara doesn't take anything for granted. Therefore he says, there must be some karta. Karta sangakasya nirdesha avashyam bhavati eva. Right? Okay. Just a point. Okay. Fine. Please read. अस्यैव पदार्थस्य निर्देशः पश्यामः इत्यत्र विद्यमानेन तिङ् प्रत्ययेन अपि क्रियते अस्यां स्थितौ अस्मत् शब्दस्य अनुपस्थितौ अपि अत्र धातोः मिप् इति उत्तमपुरुषस्यैव प्रत्ययः विधीयते MIP, not exactly MIP anyway, but we understand it is Uttama Purusha must. MIP was must can any one of these can be there, but it's Pashyamaha. So it Atra can only asmin be vakye vayam asti va kriya karta nasti, you cannot say. Kartra sanyaka padarthasya nirdeshaha avashyam bhavati kriya padena. Every kriya must have a karta. Kartaram bina kriya na sambhavati. प्रत्येकं क्रियायाः कर्ता भवति एव कर्म तत्तु धातु अनुसारं क्रियानुसारं सकर्मक धातोः कर्म न संभवति सॉरी अकर्मक धातोः सकर्मक धातोः कर्म विवक्षिते सति तत्र कर्म भवति अविवक्षिते कर्म न भवति यद्यपि कर्म न भवति तथापि अवगन्तुं शक्यते तत्र न विवक्षितः न उक्तः अत्र किं पश्यामः कर्ता अस्ति एव यद्यपि न उक्तः न विवक्षितः ज्ञातुं शक्यते वयम् इति सो देयरफॉर क्रियापदेन कर्तृसंज्ञक पदार्थस्य अस्मद् बहुवचन मेनी निर्देशः भवति कर्तृसंज्ञकस्य पदार्थस्य निर्देशः भवति Therefore, avidyamane api, sthanine api, avidyamane api, avivakshitena api, asmaditi anupasito api, dhatoho, uttama purusha pratyaha vidiyate. Therefore, anupasito. This is the example for sthanin yapi, api padasya, that udaharanam, sthanini api, anupasito api, upastito. Example, previous example. Anupasito example, this example. Both example for Kartra Karaka Kartari Prayoga example. Next example is Karmani Prayoga. Karmani. Please read. Vaya avam drishya vahe अस्मिन् व्याख्ये आवाम इति शब्देन तथा च दृश्यावहे इत्यत्र विद्यमानेन तिङ् प्रत्ययेन एकस्यैव पदार्थस्य that is दर्शनक्रियायाः कर्मपदस्य निर्देशः कृतः अस्ति अतः अत्र दृश्यावहे इत्यत्र वहि इति उत्तमपुरुषस्य प्रत्ययः प्रयुक्तः अस्ति The sentence, the words what we use in the language, it's all referring to some padartha, padam and padartha. Drishyavage kriya padam. So that padam must be referring to some padartha. Drishyavage and being kriya
it must have karta. So karta is there, and here because it is karmani prayoga, fine. Therefore, drishyavake by the kriya padam, karma which is avam is abhigitaha. So karma padasya abhigitaha. So karta in kartari prayoga, karma in karmani prayoga, karma padasya abhigitaha bhavati avam. So therefore, ting pratyayena karma padasya nirdeshaha. Anatra avam iti asmin vakye avam the word is tadapi vakye karma padasya nirdesha bhavati avam is karma, referring to karma karaka. Avam is asmad shabdasya pratama dvivachana rupam asmad, that is dvivachanam, that is the padartha, whatever it is referred to, that is what is referred to, and that is karma karaka in the sentence. That is what is nirdeshaha by the kriya padam also. So avam, it is not karta, it is karma, referring to the object, and subject is tvam. The object for that is avam, V2, that is the padartha we are talking about. Even though padartha is referred to by the word padam avam. So avam iti padena karma padarthasya nirdesha bhavati. Something is referred to, two things are referred to, two things or two persons. That alone is referred to, that karma padartha alone is referred to by the kriya padam. Therefore, there is samanadikaranyam between these two. Samana padarthasya nirdeshaha eva bhavati. First, we have to establish this relationship between the karta and kriya padam, or karma and kriya padam. When there is samanadikaranyam, then depending on what person is, the kriya padam will take respective pratyaya, pratama, madhyama, uttama. But for that only the three sutrams are there. All this in the beginning of Sanskritam itself we learned, but here in the form of a sutra it is given. That's it. So there should not be any difficulty in understanding this. Yeah, please read. Saha mam pashyati. Asmin vakye mam iti shabdena darshana kriyayaha karma padasya nirdeshaha bhavati. Parantu pashyati ityatra vidyamanaha ting pratyayah tu darshana kriyayaha kartrupadasya nirdeshaha karoti. इत्युक्ते एताभ्यां शब्दाभ्याम् अत्र समानपदार्थस्य निर्देशः न क्रियते. अस्यां स्थितौ अत्र प्रकृतसूत्रस्य प्रयोगः न भवति. अतः अत्र पश्यति इत्यत्र उत्तमपुरुषसंज्ञकः प्रत्ययः नैव प्रयुक्तः दृश्यते. Good example. Vyatharika udaharanam. We are discussing Uttama Purusha Pratyaya. But Pashyati, sir, why not Pashyami, Mam Pashyami? No. Because Mam, that is Asmad, is Karma Karaka. Karma. Pashyati, referring to the Kartra Karaka, which is different from Aham. Therefore, there is no Samanadikaranyam. Darshana Kriyayaha yat abhigitam bhavati tat vakye karma padam karma tat vakye yat abhigitam bhavati tat kartari vakyam etat saha karta bhavati. Kintu mam iti aham atra कर्मकारकम अस्मद् इति कर्मकारकम भवति. कर्मकारकत्वात् क्रियापदेन न अभिगितः. तर्हि अनभिगित कर्म द्वितीया विभक्तिः. It is not प्रथमा विभक्तिः. You can see connection. अनभिगित कर्म. So therefore कर्मकारक is aham asmad, and therefore that karma is not indicated by the kriyapadam pashyati.
Therefore, there is no samanadikaranam between asmad and drish dhatu. Because dhatoho saha abhigitaha. Kopi abhigitaha bhavati, saha abhigitaha bhavati. Therefore, ting pratyena kaha nirdesha bhavati, tasya nirdesha. Kartarka sanyakasya, katra sanyaka padartasya, tasya nirdesha bhavati. And mamiti padena kasya nirdesha bhavati. Mamiti karma sanyaka padartasya nirdesha bhavati. So there is vyadikaranatvam asti. Natu samanadikaranyam. Vyadikaranatvat dhatoho katam uttama purusha pratyayaha bhavanti na bhavanti. Vyadikaranatvat. That's why the sutram also samanadikarane. It's important. Samana adhikarane sati. Samana abhideya sati. That is nama pada kriya padena cha. Nama padena kriya padena cha. Nama kriya padayoho. Nama supting antayoho. Supting antayoho. Samanadikaranam. Samanadikaranyatvam. Samanadikaranam atva samanadikaranyatvam asti. Chet. Then kriya padanusaram, in keeping with the kriya pada, because samanadikaranam is there, therefore kartaranusaram va atva kriya padanusaram. Kartaranusaram kriya padam bhavati, kriya padanusaram kartrapadam bhavati. Purusha drishtya, vachana drishtya. Ramaha pashyati. Ramaha pashyanti. Ramaha natu pashyami. Aham na pashyati. Because there is no samanadikaranyam. In terms of purusha and vachana, when there is samanadikaranyam between the sup anta and tinganta. Samanadikaranyam is what is referred to by the tinganta. Kriya padam is same thing is what is referred to by supanta. The subanta is padam. And padam, that padam denotes some padartha. Tinganta is also another padam. That also referring to some padartha. And padartha, that is a karaka. So karaka is just the factor. And the factor, to that factor we assign certain vibhaktis. To that factor we assign certain vibhaktis based on what karaka it is. Kartakaraka pratama. So therefore, what padartha is referred to by a nama padam, if it is referred to by the same padartha referred to by the kriya padam, then we say samana adhikaranam. So kriya padana yat abhigitam atva yat abhigitam bhavati atva ya abhideya bhavati. Kriya padana yat abhideyam bhavati. Tadeva abhigitam bhavati nama padena. Tadeva samanadikaranyam. Ting samanadikaranyam. We have ting samanadikaranyam, we have sup samanadikaranyam also. When there is samanadikaranyam between the subanta, then we have different types of relationship we can talk about. In Vedanta we talk about visheshana visheshya bhavaha. Or in Vedanta we talk about bhada samanadikaranyam tatu tvam asi. Or visheshana visheshya bhavaha. That could be a substantive, the adjective relationship between subanta. So sup samanadikaranyam can be either visheshana visheshya or could be lakshya samanadikaranyam, or in Vedanta we talk about bhada samanadikaranyam, or you can say adhyasa adhyastha samanadikaranyam, like rajju sarpaha. Sarpaha is adhyastha and rajju. Adhyasa adhyastha samanadikaranyam. Rajju is not sarpa,
but we use Rajjuhu Sarpaha Bhavati. Both are in the same vibhakti. It's not Visheshana. It's not Sarpa is qualified by Rajju. But it is Adhyasa, Adhyasta, Samanadikaranyam. The different Samanadikaranyams are there. And here what Samanadikaranyam talked about? Sing Samanadikaranyam. So that's important. That we say Sing Samanadikaranyam, what is Nirdesha referred to by the Kriyapadam is what is referred to by the Namapadam in the sentence. If it is Karta, then it is Kartari Prayoga. If it is Karma, then it will be Karmani Prayoga. We can define Kartari Karmani Prayoga also that way. Depending on the Samanadikaran. Yeah, if the Padartha is what is referred to is Karta by a Subantam and Namapadam, then it is Kartari Prayoga. If it is Karma, then Karmani Prayoga. So there is Sing Samanadikaranyam. Right? Okay. Yes. But simply we say, Swami? yes. Yeah, can we say like between Saha and Pashyati Samanadikaranam is there, but between Mam and Pashyati, Of course, not there. Yes. it's Yes. not there. Like Not that there. we can tell, no? Okay. Yes. That's what he says in fact. Okay. Mamiti padena karma signika padarthasya nirdesha bhavati. Right? Yes. Sir. Pashyati iti padena. That Saha. is by Saha Mam Pashyati, Te Mam Pashyataha. Or Saha, suppose. Saha Naha, then Saha Naha, Mama Avam No Asman Naha, I'm taking. Bhagavachanam. Saha Naha, Pashyati only. Pashyati only. Does it change because we have changed the Vachanam of the Karma? Doesn't change. Therefore, there is no Samanadikaran between these two. Right? Yes. Yes. Whereas Te Pashyanti, Tau Pashyataha, changes Samanadikaranyam. Yes. By suppose if it is Pashyataha, by that referring to Kartra Sangika Padartha, which are two in number. That alone is referred to by Kartra Padartha, which are two in number, is referred to by the Kriya, by the Namapadam Tau. So Karta is referred to and number is also two, therefore Tau Pashyataha, Samanadikaranam. What about Mam? Doesn't matter at all. Mam Pashyati va, Mam Ma, Avam No, Atava Naha, Gopi Bhavatu. Pashyati will not change. Pashyati will change only in keeping with the Vachanam of the Karta or vice versa. Or this Namapadam will change in keeping with the Vachanam of the Kriyapadam. Right? But Yes. what about Mam? There is no, it is not indicated, not referred to, or neither this Mam referring to what the Pashyati Darshakriya referring to. Therefore, there is no Samanadikaran between these two. Right? Yes. This is what Panini Maharshi says, Anabhigite. Right? Anabhigita, not Abhigita. Okay. Anabhita, Darshana. Asmat Shabda will not have a Asamanadikaran. Sorry? Here, the example, So, yes. so There is even no though Asmat Samanadi. Shabda is used, it is not necessary that Asmat Shabda will have a Samanadikaran. It depends on what Karaka it is. If it is Katra Karaka, of course, Samanadikaranam in Kartari Prayoga. But in Karmani, it will be. In Karmani also, if it is Karma, then there is Samanadikaranam. In Karmani also, Aham Drishye, there is Samanadikaranam. I am seen by Rama. Ramena Aham Drishye. Samanadikaranam asti between Asmat Shabda and Dashana Kriya, right? In Karmani, yes. Karmani Prayoga. So it depends on. So we cannot say Asmat Shabda and like that. You have to say what it is in a sentence. What it is in a sentence. If it is a Asmat Shabda, if it is a Karma Karaka in the sentence, and the Prayoga is Kartari Prayoga, then the Samanadikaranam is not possible with the Kriyapadam. Understand? Yes. Okay. So Saha Mam Pashyati. Therefore, only Asma Shabda here it is Anabhigita. Anabhigite Karmani Dvitiya. Because it enjoys Karma Sangha. Okay. So Pashyati Darshana Kriyayaha Ashrayaha. There must be this Vyapara performed by some person, right?
Kaha Vyaparasya Ashreha Kaha Karta. And Karta is Saha. Right? Yes. That is what we say you have seen in, if you remember, Sakarmaka, Karmaka. Drish dhatoho amshadvayam asti. Vyaparaha Ashrayaha. Sorry, Palam. Vyaparasya Ashreha Karta. Palasya Ashrayam Karma. Yadi Vyapara Palayoho Samanadikaranyatvam Samanadikaranamasti Tarhi Dhatuhu Akarmakaha Bhavati. Vedikaran Vyaparayoho Vedikaranamasti Tarhi Saha Dhatuhu Sakarmaka Dhatuhu. So Pashyati Darshana Kriyayaha Vyaparasya Ashreyaha Saha Palasya Ashrayam Mam Asmat. Therefore, there is Vyadikaranam, right? Darshana Kriya Vyaparasya Ashreyaha Saha Palasya Ashrayam Mam Aham Asmad Shabda. So Vyadikaranatvam Asti. So you can see, therefore, Vyadikaranatvam means Palam and Vyapara of the Dhatu. They are different. That's why Dhatu is Sakarmaka Dhatu. When the Dhatu is Sakarmaka Dhatu, it can take karma. It can take karma. And when it can take karma, and karma, if it is indicated by the Dhatu, then the Prayoga is Karmani Prayoga. If karma is indicated by the Dhatu, then the Prayoga is Karmani Prayoga. If it is not indicated, karma is not indicated, then it is Kartari Prayoga. Karta will be indicated. If karma is indicated, then what we call the Samanadikaran, that is what we are discussing. Karma, therefore, by the Subanta Karma Padasya, Karma Karakasya, Karma Karaka Padarthasya Abhigitaha Bhavati. And by this also Karma Padarthasya, Karma Sanyaka Padarthasya Abhigitaha Bhavati. That is what Karmani Prayoga, that will be Samanadikaran. But here it is not. Here it is Kartari Prayoga, therefore, Pashyati, between Pashyati and what is the Karaka? Here Vyaparasya Ashreha Karta, and Dhatu is Sakarmaka Dhatu, and the sentence is in Kartari Prayoga, and by the Kriya, it is Karta is indicated, Natu Karma. So therefore Pashyati, by that Kartar Sanyaka Padarthasya Nirdesha Bhavati, and not Karma. Therefore, when Kartar Padarthasya Nirdesha Bhavati, then Prayoga is Kartari Prayoga, and therefore the Nama Padam by that is also Kartar Sanyaka Padarthaha eva Nirdesha Bhavati. Therefore, we say in Kartari Prayoga, between Nama Padam and the Kriya Padam, that is Samanadikaranyam. In Karmani Prayoga, between Karma and the Kriya is Samanadikaranyam. Understand? Yes. Nalla podu kodapitana? Very good. Okay. Okay. Think about what I said. Okay. Yes, please. Continue. Therefore, this we have done, right? So next one is Karmani Prayoga. Karmani Prayoga. Yeah. Yes. Same what we discussed. Maya Tvam Drishyase. Asmin Vyakye Maya iti Shabdena Darshana Kriyayaha Kartrikarakasya Nirdeshaha Bhavati Parantu Drishyase Ityatra Vidyamanaha Ting Pratyaha tu Darshana Kriyayaha Karma Padasya Nirdeshaha Karoti Ityukte Etabhyam Shabdyabhyam Atra Samana Padarthasya Nirdeshaha na kriyate. Asyam stito atra Prakrita Sutrasya Prayogaha na bhavati. Ataha atra drishyase ityatra Pratama Purusha Sanyakaha Pratyaha Naiva Prayuktaha Drishyate. This already we covered. Just now we discussed Karmani Prayoga, right? Same thing. Yes, so the Samanadikaranam is with Tvam, which is karma. So in Karmani, that Samanadikaranam, when you say Drishyase, it refers to Tvam. Even though Asma Shabda is here, but it is not in Samanadikaranam with the Kriya Pada. Therefore, we cannot
he says we cannot use Uttama Purusha Pratyaya here. It is in Samanadhikaran Nimitti karma. This is Karmani Prayoga. And karma happens to be Madhyama Purusha Tvam, right? Therefore, Madhyama Purusha Pratyaya alone will come. That is what he says. Yeah, you understand, right? That is enough. Okay. Yes. That all the sentence will confuse you or not. Understand this? That's enough. And Sutra se Pratipadartha, the same thing what we discussed. The same thing. Ditto. Nothing new. Only instead of Yushmat, Asmat is there. I think this is also Niyama Sutram, Asmadipapade, which they have to be used. That's it. Then from this we will read in the next class. Okay, let's stop here. Yes. Om Purnamadah Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadhaya Purnamevavashishyate Om Shanti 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 Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha Harihi Om Dhanyavadah. धन्यवादः जी. धन्यवाद. धन्यवाद.